Se fundó en la Ciudad de México Tenochtitlán, se situaron en una isla de la laguna de Mexcaltitlán en la costa de Nayarit, algunas regiones del norte de Jalisco, partes de Guanajuato, Veracruz, Puebla, Oaxaca, Guerrero, Hidalgo, Michoacán, Chiapas y parte del país de Guatemala. Realizaron un largo peregrinaje por diversos lugares hasta que se establecieron en Chapultepec. El rey llamado Tlacatecutli o Tlatoani, tenía que ser descendiente de Quetzalcóatl y de sangre tolteca noble. Al lado del rey funcionaba el Gran Consejo conformados de unos 12 a 20 nobles, de los cuales se escogían 4 consejeros permanentes, llamado del Consejo Supremo, en cual decidía quién sería el próximo rey. Podría ser cualquiera de los hijos del rey anterior o algún otro familiar. El Gran Consejo también estaba conformado por los calpulis, que eran jefes de cada 20 familias de artesanos y campesinos, de estos había jefes superiores para cada 100 familias. Los nobles llamados pipiltín, podían recibir tierras propias. La nobleza era hereditaria, pero un plebeyo podía subir a este rango por su gran hazaña en la guerra. Los supremos sacerdotes podrían intervenir en decisiones políticas, después de estos seguían los sacerdotes comunes, jueces y funcionarios. Su cargo era hereditario. Los sacerdotes se dedicaban al culto y a la educación tanto de los nobles como de la población. Los comerciantes llamados pochtecas, la clase era hereditaria con rasgos de militares, embajadores y espías. Solo podían vender en mercados oficiales llamados tianguis y con un control de precios. Le tenían que dar una cuota de sus ganancias al rey. La corte puede decidir también si alguien podía estar en esta clase por méritos especiales. El instrumento de cambio era el cacao, plumas específicas o mantas de cierto tamaño y calidad. Para ser un artesano, llamados macahuales, les hacían un examen para saber si eran lo suficientemente buenos, siendo previamente aprendices de un artesano ya reconocido. Después de ellos estaban los agricultores llamados macehualis, que usaban terrenos de uso común y debían trabajar en los terrenos destinados al tributo. Incluso podían hacer servicio militar. Por último están los esclavos, era gente de pueblos conquistados, pero también algunos de estos se destinaban al sacrificio. También se podría ser esclavo cuando un padre vendía a su hijo por miseria, demostrando que tenía más de 4 hijos. Además, un plebeyo podía autovenderse para pagar sus deudas, esto no afectaba la libertad de su familia. Otra razón sería el cometer varios delitos. La liberación era posible por el matrimonio con el dueño o la dueña. También podías pagar tu libertad o encontrar asilo en el palacio del rey. Las tierras le pertenecía al pueblo y solo dentro un círculo limitado era propiedad privada. Los tributos eran producto de la guerra, personas de pueblos conquistados o de gente que cometía varios delitos. Le cobraban tributo a la gente, lo cobraba el calpisqui, quien era asesinado si mentía o daba malas cuentas. Los nobles nunca cobraban tributos a su nombre. Los nobles podían tener más de una esposa, pero solo una tenía preferencia sobre las demás y solo sus hijos podían suceder a su padre. El matrimonio podía hacer para resolver un problema, el cual terminaba con el nacimiento del primer hijo o podía ser por tiempo indefinido. En las sucesiones se excluían a las mujeres. El divorcio era posible si se comprobaban incompatibilidad, incumplimiento económico, esterilidad, pereza de la mujer, entre otras. El culpable perdía la mitad de sus bienes y por otro lado los hijos se quedan con el padre y las hijas con la madre. Sin importar su clase, todos recibían el mismo castigo. Era muy sangriento, la más fuerte era la pena de muerte, la cual se llevaba a cabo en hogueras, el ahorcamiento, ahogamiento, apedreamiento, azotamiento, muerte por golpes de palos, el degollamiento, empalamiento, y desgarramiento del cuerpo. Otras penas eran la esclavitud, mutilación, destierro definitivo o temporal, pérdida de ciertos empleos, destrucción de la casa o encarcelamiento en prisión. Created using Powtoon.